Авылда уңгандар яшәтә. Төп биҙәге уның нескә зат, ҡатын-ҡыҙ. Нәфис тә, һылыу ҙа, сая ла ул. Берәй нәмәгә тотонһа, ең һыҙғанып, еренә еткереп эшләй. Шундай егәрле эскерһеҙ апайҙар менән танышыу беҙҙең өсөн тормош мәктәбе, сағыу хәтирә, ихласлыҡ һәм сабырлыҡ өлгөһө. Ҡыйғы ерендә лә бар ундай, үҙен түгел, иң әүәл башҡаны ҡурсыған ханымдар. Абзай ауылында ғүмер итеүсе Тәскирә Ғимәдиева ла күңелгә наз, илһам, матурлыҡ өҫтәне. Бына ниндәй була икән ул йән яҡынлығы. Тәү тапҡыр күрешһәк тә, күптәнге таныштар кеүек аралаштыҡ та киттек. Абзай ауылының тарихи мәсетен ҡайтанан төҙөкләндереү һәм башҡа бихисап күркәм эштәрҙең алғы сафында йөрөй Игәрле апай. Муллалар булгандар, бик уҡыған кешеләр булгандар, дини кешеләр булгандар. Менә ошо мәсеттә минең Зәйнулла Ишан Рәсүлов уҡытҡан тигән фарыз бар. Шулда минең ҡартай Мөхәммәт Һаҙы уҡыған тим. Менә шул миңә бик ныҡ ҡыҙыҡ булды. Менә шул ойотҡа һалдылар. Мин шул ойотҡа буйынса хәҙер киләсәктә шуның буйынса эш алып барасаҡмын. Шулар арҡаһында миңә ҡанда булғандыр инде. Уныйҙар шуны атай ҡартайҙарҙан да Свердловскийға репрессияға киткәндәрендә. Шунда Ҡайым бай беҙгә килеп доғалар уҡып, уныйҙар китә торғайны. Мин бәләкәй инем әле. Шунан нисектер үҙенән үҙе килде тип әйтәйем менән үҙе. Миңә төш кирҙе инде ул. Мин ана шуны һөйләйем, мөмкин түгел, шунан башланғандыр ул. Мин ҡайнам менән йәшәнем, аръяҡта, йырға аръяғында йәшәйнек. Шунда миңә төш кирҙе. Бер аппаҡ һаҡаллы бабай, шундай атластан кейенгән бабай миңә доға өйрәтте. Ниндәй доға белмәйем. Шунан хәл менән торғас, ҡайнама һөйләнем. Ҡайнам әйтте инде мәрхүмәм, ондай төштө һөйләргә ярамай килен тине. Мин аңламаным. Мен шунан хәҙер өйгә үҙем эшләп йөрөйөм. Мәҙәниәт йортонда шунан үҙемдән үҙем намазға баҫтым. Анда китаптар да юҡ. Менә Хизбуллина Венера апай миңә шул намаздың китаптарын биреп, шул миңә әйтте. Нигә Зәкәрия хәҙрәт Мәсғүттә ана шунда уҡып, аҙаҡ китаптарын уҡып, хәрефтәрен уҡып, шунан ныҡлап баҫып киттем. Үҙем эшләп йөрөнөм, үҙем уҡып йөрөнөм. Йән-йәнсәрҙәр киләләр миңә, алар миңә әкиәт һөйләйҙәр. Мин аларға әкиәт һөйләмәйем, мин аларға гел доға өйрәттем. Шулай итеп, алар да хәҙер Аллаға шөкөр доғалар беләләр, намаҙҙар уҡыйҙар, әлхәмдулилла. Мин үҙемдең ғилем алыу өҫтөндә эшләйем, аны туҡтатыу ҙа мөмкин түгел инде. Ишеген асҡас бер оҙаҡ йылдар уҡырға яҙһын, ғилемде менән ҡулланырға насип булһын, шул сәләмәтлектәр булһын. Менә ошо илебеҙҙә тыныслыҡ булһын, етәкселәр татыу булһындар. Раббим Аллаҡайым, һуғышҡа киткән йәш егеттәр, йәш ҡыҙҙар үҙҙәренең йорттарына, үҙҙәренең егеҙҙәренә, үҙҙәренең ғаиләләренә иҫән-һау ҡайтып, ауылда тағы ла йәнләндереп, йәшелсә емештәр үҫтереп, шул емештәрҙе йыйып, иҫән-һау балалар менән, туғандар менән кинәнеп, шатланып, ризыҡланырға насип булһын. Бөтә донъя йөҙөндәге иң матур, иң хисле, иң нәфис зат ул. Тыуған йә килен булып төшкән ерен гөрләтеп йәшәгән ауыл ҡатыны. Ғәмәлдәге хеҙмәте менән дә, рухияты менән дә, ерегеп йәшәгән еренә ҡот өҫтәй, иманын ҡеүәтләй.